Paj zoo nkauj kawg lawm. Hnub no kuv cov paj tawg zoo nkauj lawm. Rau tau ib co paj 12 moos rau ntawm no na. Zoo nkauj tiag tiag os, daj los muaj xim ntsej muag muaj xim uas ntshav los muaj xim ho ntshav tha mab das xwb los muaj na. Zoo nkauj tiag tiag. Phooj ywg sawv daws, nej pom kuv cov paj puas zoo nkauj thiab os? Paj zoo nkauj, ib xim yog xim ntsej muag, ib xim daj xim ntsej muag, ib xim yog xim ntshav ntshav, ib xim yog xim ntshav dawb muag, ib xim xim ntshav liab liab kawg. Cog thoob no kuv nyuam qhuav cog twb tsis tau ciaj, thoob ob thoob das ces twb tawg paj lawm. Ces cov no yog kuv cov tshuaj na. Kuv cog tau ib co no thiab tab sis mas nws tseem tsis tau tawg paj. Cog ces saib os. Zoo nkauj es 12 moos ces ntsws tag lawm, tag kis mas rov qab tawg dua tab sis zoo nkauj kuv lam cog saib xwb nawb. Cog tau saib xwb zoo nkauj li. Ces tsob no yog tsob paj lawv tias paj cog rau sab hnub tuaj. Tsob no nws tawg thiab tab sis tsis tshua zoo nkauj. Ho kuv tsob no ces yog tsob paj rheev dawb. Tsob no ces tawg dawb dawb zoo zoo nkauj na, ces kuv tseg ua noob. Npoog npoog hauv paus rau kuv tseg ua noob. Cov no ces yog cov niag paj hauj sam dawb dawb xwb, tsis tshua zoo nkauj sis lam cog. Kuv cov paj 12 moos no mas thiaj zoo nkauj tiag, thiaj zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj li tej paj no, zoo nkauj tiag tiag. Cov nrad ces kuv cov tshuaj kab raus nyob nrad. Kuv niaj hnub de coj muag ib vas thiv ob vas thiv de ib zaug tau kaum ob peb nyuag phav. Lam yuav kheev ntsis yus tsis muaj dab tsi os lawm. Cov me phooj ywg sawv daws nej ho saib cov thiab nej ho caum caum, tsis muaj dab tsi thaij, thaij tej no nej saib os. Nkauj tiag tiag kuv cov paj na. Zoo nkauj kawg na. Paj hauj sam, tsob no tsob paj rheev dawb zoo nkauj. Kuv ces ua noob xwb, tuaj cov tawg cov liab liab xwb, tus no tawg dawb dawb, kuv tseg tus no ua noob. Kuv cog ib co kom zoo nkauj tas zog. Ces kuv cov niag tshuaj kab raus nyob nram no. Peb ces twb tsis muaj av cog ces av ti ti xwb ces niag kwj deg ntws kuv lam muab ib co niag cog rau, tau cas yuav cas no, hmo ntuj los nag hlob hlob kawg ces kwj deg kuv kuav ces kuv cov tshuaj twb ntsoog tas ib txhia lawm os, tab sis tsis tau ntev, kuv tseem tsis tau coj mus muag na, ces yog li uas yuav luag ib thiv saum no thiaj zoo de ces kuv thiaj tsis tau de ces kuv yuav cia kom zoo de tso no tab sis mas xyov cas nag hmo los nag loj loj ces ntawm no ces yog ib niag kwj deg xwb ces ntws hauv no los mus los pem los ntws hauv no los mus ces niag kwj deg loj loj ces kwj deg muab kuv cov tshuaj kab raus ua ntsoog tag ib txhia lawm, tshuav ib txhia xwb. Ces tsob no yog tsob paj rheev liab, tsob no tsob liab tsob pem tsob dawb os. Tsuas cog tej niag no Xwb tsis muaj dab tsi thaij nej saib lam thaij thaij li no xwb nawb. Pob tsuas nyob puag tid, pob tsuas nyob puag tid. Ces lawv ib lub hab muag khoom nyob puag tod tab sis kuv tsis txawj rub es deb deb nej pom tsis tseeb os. Txoj kev tsheb loj los nyob tod thiab. Tsis txawj rub ces nej tsis pom nawb. Phooj ywg sawv daws, cov nyob tim ub tim no teb chaws nyob qhov twg los ho pab saib thiab pab caum caum thiab nawb. Txoj kev tsheb loj nyob tod ces tsheb kuj ib sij khiav lub thiab os. Ces kuv cov niag tshuaj ces zoo no xwb. Yog hais tias txhob los nag ntaus ces ob vas thiv de ib zaug ces kuj tau li uas, kuj tsis tau ntau thiab os, tab sis ob vas thiv ces kuj tau li uas 20 phav 10 tawm nyuag phav kig tej xwb os. Kav liam os, kheev me ntsis tsis muaj ib yam dab tsi xwb, ho xav haus ib hnab dej los tsis muaj nyiaj yuav haus no xwb. Lam ua xwb nawb. Tau dab tsi os, hnub no kuv cov paj tawg tawg ces thaij thaij rau nej saib nawb. Hnub no tag ntau tshaj plaws li. Tag kis rov qab tag ib phaum thiab tab sis tag kis xyov lub thoob tom ntej tod ces yog cov daj daj xwb. Lub thoob lub nrab no thiaj yog peb xim nkaus, ib xim ntsej muag ib xim daj ib xim plaub xim, ib xim ntsej muag ib xim daj ces ib xim liab ntshav, ob lub liab ntshav ho ib co liab dawb muag, ces ib co xim ntsej muag. Ces lub pem toj no los kuj ib yam nkaus tab sis kuv nyuam qhuav hloov tau ib as thiv no xwb nws tsis tau tawg. Ces seb tawg seb ho yuav zoo li cas. Tham li ntawd nawb phooj ywg sawv daws, tham li ntawd os. Nyob zoo nej sawv daws.